India Meteorological Department rui tithay pat kamei theilayna guang punimei zaeng nei thumh daw hei tingpuan zing kazauhmei Manipur State, Tripura, Mizoram, Gujarat, West Madhya Pradesh khatni kabam asaekc khou tingriu ranna riu nuh e twna tithay pat kan the. Kailau taanc ta bammei akhatni kai khou rui kabam duna talou mak khang tithay pat kan the. Mi tuang state kaguay khou tei orange alert kauc pat kan the. Asei Noney District Administration rui SDC kazauhna mulay zay kamei khou kabiu kamei Longmai Part 4 mei ringhzang lungc kamei kai khang napsam gandui asa nkhalou kan e. Tat kamei kaganv asa hu thangc National Highway 37 tidai pat khang kasiam khou rui mulay zay kan tuang e. Mulay zay kamei tei ruina kalam swna kai khou bam nuh makna kaithi leyna bam bam tuang e. Mbuna government rui kage naimei nkhalou pudiu khang nkhwanna bam e. Ringhchang lungc kamei kakhampui Hana Kamei rui Noney District Administration ta thuanc kumei ndauh kan e. Dolanei KCP Nongdren Khumba Rimei Wangkham Sunil Singh katingkum rikdeimei ta Manipur Police rui nimtow kan the. Sekmai Parou, Sekmai Thanga khatni Sekmai Laipat khou rui country made pistol akhat, hand grenade kanei akhatni country made rifle le magazine phang kan the. Tat kamei August suina kathumh zimang zipchung khou rui National Highway 37 tau bam nammei rui economic blockade kau kanmei tei Noney DC le pari ra kanmei tang nunamei phungc guanglou datna economic blockade tei line patlou dat kan the. Thaylou nuh e twmei kiu thu, tat kamei kaganv khou tau bam nam khou four lane RCC pumc kasiam khou tei rui kaisamh kabiu kamei khatni chaengpumh kabiu kamei kaguay khang, ramdui kabiu kamei kaguay khang tipui bam thuakmei compensation tii khang saguang kan tuang e. Tiki asei nganvmei lungc khou government biak thu rui thau swlou makmei tei nuh ni makmei ndauhna economic blockade hei sw kan pi tuang e twna sa e. Tau bam playground kasiamhlou khang, tau bam khou rui guangram chang kasiamhlou khang, kailuang lungc khou chang kasiamhlou khang, siniang ching rui charuk CFT man tihatlou dat khang, pumh karanv bauloumei tei taganlou khang twmei hei e. Principal Commissioner of Income Tax Gaychang Lungliu Maiduan Singh Kamei rui Indian Revenue Service Central Board of Direct Tax tuang Excellent Award August suina khat Delhi khou Union Finance Minister Dr. Nirmala Sitharaman rui tiilou kanmei tei Makam Youth Organisation biak tang rui neihlamei khatni thuanriumei lat sa pat kan e. Tripura khou August ruhna chaku khou rui thauna duidaih khou rui mansei lak akhat ching suina tachat bu rui ngangloupui bam phuna bam e twna sa e. Duidaih kamei khou tei rui crore ching pungu tuang potchei akhatni kaisamh amaan kan the. Tripura Chief Minister Manik Saha kapumh kahak tat lana duidaihmei bam khou tei kage naimei taanv duan zaucsinna tatna bam e twna ni sa e. Sipahijala District bangc khou naimei Sonamura tuang Gomati duibak khou hei dui hei han kei makna bam e, tiki kabam baihbaih khou thu dui hei nta kai dat the twna ni sa e. Exchange of Knowledge twmei latdyn bangc khou Indian Red Cross Society Imphal West le Bishnupur Branch kariuna Nehru Yuva Kendra Sangathan Bishnupur khou naimei kage naimei duan azuh dimduan cham kan the. Kamung khou tei Indian Red Cross Society Imphal West tuang Secretary Dr. Thokchom Bankim, Treasurer Ngangom Paris, Bishnupur Branch Secretary Dr. Huidrom Roman, Treasurer Thokchom Netaji, Committee Member Chabungbam Sanatomba kaniw rui guang kazauhlou kan e. CM Biren asei zaeng neih nei tuang Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana bangc khou Mega Job Fair Luwang Sambam khou naimei Liberal College khou guang kazauhlou kan e. Manipur tuang chamna kaguay ti hei ningting khou mbu thau khang rui twna mi tuang training hei tatkei bam tuang e twna CM Biren rui sa kan e. We help you to choose right path twmei latdyn bangc khou Tamenglong District khou reyliangmei swna Pathfinder Career Counselling Centre hei Tamenglong District tuang Deputy Commissioner Dr. L Angsim Dangsawa IAS rui kamung bampi swna Indian Air Force Wing Commander Kaphun Gay Paanmei le Indian Air Force Squadron Leader Nambi Kamei kanei le kazauhna lan palou kan the. Kamung khou tei Town Baptist Church Pastor Namsadai Kamei rui suaihiam danduan laalou kan e, akhatni kamung khou ZEF Executive School Principal nunc akhatni baihbaihmei azuh rui guang kazauhlou kan e. Zeliangrong Evangelistic Fellowship Campus khou naimei Counselling Centre khou lu azikna Kamei rui counsellor swlou puni twna ni sa e. Azikna kamei hei Psychosocial Counselling akhatni iDream Career Delhi khou master degree luailoumei akhat re. Mi tuang counselling centre rui tapmei kiu thu, ntaw thauna bammei alau nunc akhatni chabuan nunc khatni kaniw taanv thay makna ruan bammei, school kusuakna taanv bam makna bammei, drug addict swmei, career kapa thay makna bammei nchamna nunc akhatni taanv phang makna bammei chabuan nunc khang kachang dinclou khang khatni ntu nganv khou rui lungh katuakmei kaikhunc tuang purit phunghmei, ntumei nunc lung tii katiu thauloumei, mi kumhmei kaguay khou rui kabam chamei akhatni kachaeng kasiamhlou khang twmei hei e. Rongmei Naga Student Organisation, RNSO tuang president the twmei Adai Gangmei rui RNSOM, Rongmei Naga Student Organisation Manipur tuang president Daichui Gangmei khou Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOM tuang letterhead sinsw tha khang sa kan the. Letterhead akhatni kage naimei document kaguay hei kathanmei RNSOM team hu khou nsinlou khang sa kan the. August 20 nungc Khoupum khou kathanmei RNSOM tuang executive election sw kanmei khou tei rui Daichui Gangmei tuang term hei luai the twna ni salou kan e. Rongmei Naga Student Organisation tuang letterhead khou president Adai Gangmei rui mi tuang latlam hei sa pat kan tuang e.